Lunglawm thanuam taktak in Bawipa thangṭhatmi nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Baibal chung kan luh hlan ah pakhat te thawngthanh ka vun duhmi a um i kan fale tete zarhte ni i Baibal cawnpiaknak Laica Baibal kem te hna hla te hna kan cawnmi pawl kha hmaizarh zarhte ni hi kan peh ṭhan lai. Zarh hnih chung kha kan program kha a dangdang te a vun um caah kan vun cawng kho lo, kan vun peh kho lo i hmaizarh zarhte ni kha kan fale biakinn ah nazi pahra in rak chuahpi dingin hika hin ka vun in sawm hna. Kan hnulei kha minung 45 paruk hrawng nan rak phanhpi hna i a sunglawi taktak. Nikhat ah, sorry, zarh khat ah Bible caang khat kan baihatter hna i an zah a si ahcun zarh khat ah hin Bible caang li lengmang hi an baihat lai i zarhpini he cun zarh khat ah Bible caang riat lengmang hi an baihat lai ti hi kan tuak ning kan ruah ning a si caah Bible bia nih an nunnak ah hin a khuh hna lo i a uk hna lo i lam a hruai hna lo ahcun hika ram ah hin cun tlau a fawi taktak mi ram a si caah kan fale biakinn a rak chuahpi ding hika hmun in ka vun in sawm hna. A voi riatnak Filipi dal khat caang 12 in caang 14nak he nihin ah tawi tein chim khawh kan i zuam lai. A hmasa bik ah kan dihlak te hmunkhat a relṭi dingin ka vun in sawm hna. One, two, three. Ka u le ka nau hna, ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha hngalhter kan duh hna. Khati ka cung i thil a tlungmi ruangah khan siangpahrang inn a cawngtu vialte hna le a dang vialte hna zong nih Khrih sal ka si ruang i thongthlaknak ka inn hi an hngalh. Cun thong ka tlak in ka unau pawl a tam deuh kha Bawipa an zumhnak ah lungfehnak a pek hna i cucaah an ral a ṭha chinchin i ṭih lo tein thawngṭha bia kha an chim. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. A tanglei kha hmasa bik ah Paul a intuarnak hi kan vun zoh ta lai. Zei ruangah ti ahcun a pakhatnak ah hi ka cung i thil a tlungmi ka tuar ka innak vialte hi thawngṭha karhnak tu a rak si tiah tehte a khanmi a si. Cucaah zei bantuk dah thawngṭha chimnak in harnak a ton timi hi tampi kan hmuh i culakah tawi tein vun zoh ka duhmi cu lamkaltu a ngan pakua 23nak ah Damaska ah hin Judah mi pawl nih hin thah an rak timh. Thah ding bakin khua an rak khan bal. Lamkaltu a ngan pakua 29 zongah Jerusalem ah hin Judah mi hna nih hin thah an timh ṭhiamṭhiam. Thihnak in a luat caan hi a tam taktak Paul he. Lamkaltu a ngan 14 a hme 19 chung zongah hin lung in an cheh i a thi cang tiah khualeng ah an rak hnuh bal. Cun lamkaltu a ngan 16 a hme 23 chung zongah fak tuk in an velh hna i cu hnu ah cun thong ah an thlak chap hna. Lamkaltu a ngan 16 a hme 22 an thil an phoih hna i ralkap nih ceilak te fung in an tuk hna. Lamkaltu a ngan 27 a hme 18 27nak ah thlichia nih a den ciammam hna i an thi dengmang. Lamkaltu a ngan 27 a hme 41 an lawng citmi thlichia nih a hrawh ṭhan hoi. Thi deng in khual a tlawnnak hin thlichia nih hin a rak ṭhuat lengmang hna. A tanglei ah kan vun zoh ṭhan lai. Hihi lamkaltu chung i a tuar innak a si. Korin chungah, Korin cakuat chungah Korin dal hnihnak cakuat ah zeitindah a tuar innak kan hmuh ṭhan rih tiah cun dal li cang kuanak ah ceilak in an ka ṭhuat tawn, sihmanhsehlaw kan thi taktak bal lo ee. An ṭhuat hna he tlawm lo pawl he hi tluk in a temh a in an ṭhuat ko bu ah hin a thih cu kan thi taktak lo ti hi tette a khanmi a si. Korin kuat hnih paruk panganak ah an ka tuk thong ah an ka thlak ka thazaang celh lo tiang in an ka ṭuanter hngilh lo le hngilh lo le rawl lo in ka um rawl ei lo ti ding lo in zan zong ah hin it kho lo in rian hi an ṭuan ter i an rak hrem. Paruk pariatnak ah an ka thangchiat an ka nihsawh lihchim bantuk in an ka zoh. A taksa lawng si loin a thinlung a fahnak ding caah hin a phunphun in nehsawh thlanglamhnak hi a rak tuar. 11 23 ah thong thong voi tampi ka tla tuknak voi tampi ka in thihnak thihnak ing dengmang in voi tam deuh ka um. Tette a khan mi hi zoh tikah hin voi tam tuk thong a rak tla i voi tam tuk an rak tuk an rak velh timi hi hika hin kan hmuh khawhmi a si. 11 24 nak zongah hin voi 30 le voi kua tukmi kha Judah mi sin in voi nga ka in. Tuak lo voi 30 le voi nga an rak tuk tawnmi Judah mi tuknak hi voi nga tiang ka in i voi nga in kan vun hmio tikah voi za le voi 90 le voi nga hi Paul hi Judah mi nih an rak tuk ti kha theih khawh a si. 11 25 nak Rom mi nih voi thum an ka tuk. Voi khat lungcheh ka ing. Tilawng rawhnak voi thum ka tong. Voi khat cu suimilam 24 chung ti ah ka tang. A intuarnak hi Bible chung kan zoh tikah hin a tam taktak. A dang Bible caang chung zongah a um rih na tein a tam tuk lai caah hi pahnih te chung hin Paul nih zeitindah thawngṭha a chimnak ah hin a inn a tuar i mi nih hin an rak thah deng lengmang i zan ah it loin rawl ei zong kaa thaw loin zan zong i hngilh loin zeitindah a rak tuar in timi hi tampi tette rak khannak hi hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw caang 12nak ah hi ka in ka tuarnak vialte hi thawngṭha karhnak ding caah a si a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih hin a thawngṭha karhnak ding caah hin cun harnak a ton cuahmah ko mi zong kha Bawipa nih cun thawngṭha karhnak lehlam ah khan a rak hman. Hika hin lamkaltu a ngan pali a hme pathum in palinak ah zeitindah kan hmuh tiah cun cucaah an tlaih hna i cu ni cu a tlai nawn cang caah a thaizing tiang thong ah an thlak hna. Sihmanhsehlaw an chimmi a theimi mi tampi nih khan an zumh i an dihlak thong nga hrawng an hung si. Tuk hmanh u law. Hi Paul, Paul le Peter hi Jerusalem ah mizengpa kha an damter tikah minung tampi nih an kulh hna i thawngṭha an chim chih cang kha ka khan chingkawng an lak kawl holh kan i chim kan i hlan ahcun caan ṭha an vun lak i hihi pei kan thawngṭha chimnak caan si lai an ti i Jesuh Khrih hi kan caah thi a tho ṭhan timi kong nan rak hrem nan lan nan rak hlawt timi kong vialte kha an rak chimh hna. Cu hnuah a thimi pa zong kha Jesuh Khrih a zumhnak thawngin a tho ṭhan lai timi pawl zong kha an rak chim hna tikah hin minung thong nga hrawnghrang kha kha Paul a chimmi kha an rak zumh ee. Zumtu thong nga hrawnghrang hika hin an i chap. Thawngṭha a karhnak ca hin hi an tlaih lio caan te hi Bawipa nih a rak hman ti kha vun chim ka duhmi a si. Hihi hremnak, fahnak, tuarnak nan innak nih thawngṭha karhnak caah a si te lai timi hi Jesuh Khrih zong nih a rak chimmi a si. Luk 21 12 13 chungah hi vialte hi thil vialte a tlun hlan ah hin nannih cu tlaihkhih nan tong lai i hremnak nan ing lai. Pumhnak inn ah pumhnak inn ah khan biaceih awkah an in chuahpi hna lai i thong ah an in thlak hna lai. Keimah ruangah siangpahrang hna hmai ah le uktu bawi hna hmai ah an in chuahpi hna lai. Cucu nan ca i thawngṭha chimnak caan ṭha a si lai ee. Jesuh Khrih hrimhrim nih hin a nun lio ah hin keimah ruangah hin Thong nan rak tla lai, harnak tampi nan rak ing lai sihmanhsehlaw khakha keimah ka thawngṭha chimnak ding caah caan ṭha a rak si lai timi hi a rak chim ciami a rak si. Cucu dal 12 caang 12nak ah kan hmuh khawhmi a si. Caang 13nak ah zeitindah ti tiah cun siangpahrang inn ah hin phung a rak chim. Siangpahrang inn a ummi vialte hna kha thawngṭha a rak chimnak caan ṭha a rak si hoi. Hika hin Paul hi Palestine ram ah hin an rak tlaih i Rome citizen sinak Rome sinak a ngeimi a si caah hin atu i Rome khua i siangpahrang sinah hin a zu an khan. Cuka cun a um i a ce cho in an rak chiah i cu lio chan ah cun Augustus timi siangpahrang chan lio a si caah hin cu thonginn chung vialte i kat a cawngtu ralkap pawl hi an dihlak ah thong hra hrawng an rak um ti si. Ralkap tam taktak nih siangpahrang inn hi an rak cong i ṭuanvo tampi an rak ngeih i cu hnu ah atu i Vitellius timi siangpahrang chan ah cun ralkap hi minung thong hra lawng si loin thong 16 an phan ti si. Minung tam taktak ralkap an rak chiah hna. Kha ralkap vialte hna nih khan hi Paul hi hi pa hi Jesuh Khrih ruangah thong a tlami a si ti kha an dihlak nih fiang tein an hngalh. Cucaah cun Paul nih kha kha caan ṭha aa lak hoi i kha siangpahrang inn a cawngtu ralkap minung thong 16 sinah khan thawngṭha ṭha tein a rak chim khawh. Cucaah cun kha thonginn i a rak tlakmi Rom siangpahrang Rom thonginn i a rak tlaknak vialte a umnak vialte i ralkap si thawngṭha a chimmi kha Paul caah cun caan ṭha ṭhiamṭhiam a rak si. Cucaah cun Pathian nih hin a dawtmi hna a kawhmi nu a kawhmi hna minung caah cun zei thil paoh hi a ṭha lei in a rak khan ti hi hika hin kan hmuh khawhmi a si i Paul zong nih hin thong a tlak bu ah hin cuti cun thawngṭha tampi a rak chim. Cun thong an tlak tikah hin hlan lio ah hin ralkap nih hin an tlaihmi pa thongtla pa pakhat kha a kut in thirhri in an hren i mah thirhri kha an taisawm ah hitihin an tuai chih. Cucaah mah thongtla pa kha zeitihmanh in zaam awk a ṭha lo, zeitihmanh in luat awk a ṭha lo. Cucaah cun Paul hi Rom thonginn ah a um i caan saupi um i ralkap pawl he a um pengmi a si caah nikum zong ah kan cawnmi Efesa chungah khan ralkap thil thuam in zumhnak fek an ngeihnak dingah khan Efesa ca a kuatmi hna kha amah kha ralkap pawng a rak um peng tikah ralkap thil thuam a zoh a zoh a zoh i zumhnak ah hin zumtu mi hna zong hi bantukin zumhnak fek kan ngeih awk a si ti hi Filipi ca a kuat khawhmi hna a si. Cu thong a tlaknak thawng cun thonginn a umnak thawng cun Efesa siseh, Kolos siseh, Filipi siseh ca a rak kuat hna. Cucaah cun thong a tlakmi nih khan thawngṭha a chim lawng si loin zumtu kha thazaang tampi a rak pek khawh hna. Cucu thong a tlaknak thawng hrimhrim in phung a chim khawhnak kha kan vun langhter duhmi a si. Kan vun lanhtak ko lai tanglei ah. A 14 a donghnak kha kan vun chim lai. Ralṭhatnak in thawngṭha kha an chim. An ral a ṭha chin thluahmah. Nizan ka chim bantuk khan Jesuh Khrih ka ca a thi a tho ṭhan timi kha zakhat zakhat a theimi caah cun a ralchiatnak hrimhrim an chungah um ti lo. Innkhan chung i tawh aa hrenhmi a chuak ngam a vak ngam lomi tu nai zong a video kan rak zoh kha. Peter le zultu pawl kha Jesuh Khrih a thih tikah thonginn chungah dai diam an rak i khumh i a chuak ngam lomi pawl kha Jesuh Khrih a tho ṭhan bak timi mithmuh kuttong in an vun hmuh tikah cun a zei innchung khumh bia cu dah an chuak i an vak i Jesuh Khrih a thawh ṭhannak kong kha ahohmanh kham khawh loin an nunnak pek tiang in ralṭhatnak tak he an rak chim dih. Cucaah cun Paul nih hin hi Jesuh Khrih hi Messiah a si ko, Pathian Fapa a si ko, a thihnak le a thawhṭhannak hi kanmah kan caah a si. A zummi hna nih hi Jesuh Khrih a thawhṭhan bantukin kannih zong kan tho ṭhan ve lai ti a chimmi bia kha an theih tikah an ral a ṭha i cuticun Pathian bia an rak chim. Vawleicung kan nunnak ah hin minung kan sinak in ah hihi thil hi cu a si kho lo, hihi thil hi cu kan ca ṭha lo kan timi zong hi Pathian nih kan caah hin amah theihternak ah a kan tuahmi thil tampi um. Nan chungkhar cio ah, nan pumpak cio ah i ruat cetmat hmanh u. A liam cia caan nan nunnak ah vun ruat u law, hihi kan cung i tlungmi harnak hi, hi kan tonmi thil hi Pathian nih amah he naihter a kan duh ca pe a si tiah tette nan khan caan tampi a um lai. Zeicah kan ti si ahcun hihi Pathian nih rian a ṭuan tikah hin a phunphun in minung kan ruahnak lengin rian a ṭuan khotu Pathian a si. Atu ah hin vawlei a khumi he vawlei a khu cuahmahmi hi allergy a ngeimi pawl hna caah cun an khu i an cumpi a har taktak, si an din lo cun a si kho lo. Sihmanhsehlaw hi vawlei khu hi van ah a kai i hi vawlei khu hi van ah kai loin um sehlaw vawlei van a piayong blue color hi a um lai lo ti si. Van piayong te ṭha te dawh te kan hmuhmi hi vawlei in khu van ah a kai caah a si tiah scientist pawl nih an chim. Cu lawng hmanh si lo, atu ah khuari ṭek te hna a tlami hi zeidah minung kan ca ṭhathnem, zei ruang ah dah hi thil ṭhalo pawl hi Pathian nih ser a hau, a hau lo tiah minung tampi nih kan phun kan zai kho men. Sihmanhsehlaw teipan science pawl nih an chimmi cu zeidah si tiah cun nikhat ah hin ṭek hi ting khat le 20 a tla ti si, voi ting khat le 20 maw? Vawlei cungah hin hi tluk in ṭek tla a tam ti si. Kha ṭek chungah khan nitrogen a rak um. Kha nitrogen kha ṭek chungah khan a rak i khumh i ṭek chungah hin nitrogen 78% a um i oxygen hi 22% a rak um. Cucaah cun kha nitrogen a rak ummi ruangah khan ṭek a tlak ruangah khan atu i thingthei tlai vialte kan ei khawhmi vialte hi nitrogen a um ca si i ṭek a tlak ca si. Ṭek tla loin um sehlaw nihin ni ah apple kan eimi, lingmaw kan eimi, a phunphun thingthei tlai kan eimi vialte hi a um hnga lo ti a si. Cucaah minung nih cun kan ruah tikah hi thil a ṭha lo, kan ca a ṭhami zeidah um kan timi zong kha kan rak theih lo pin kan ca thil ṭha tampi a rak chuakmi tampi a um. Pathian khuakhan lairelnak hi minung nih theih khawh a si lo. Ka chim duhmi cu nihin ah hin a bik in Bawipa nih hin a thawngṭha karhnak ding caah cun thong an tlak caan zong, a harnak an in caan zong, a zei bantuk dirhmun an si caan zong ah hin a thawngṭha karhnak ding ah hin a rak hman khawh zungzal ti kha nihin ah chim ka duhmi si. Nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh.